Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Muka surat 194. Dari surah Al-Anbiya, terdiri dari 21 ayat, yakni ayat-ayat jawahir yang memperkenalkan kepada manusia akan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada zat Allah ataupun sifat-sifatnya ataupun af'al, kejadian-kejadiannya, yaitu firman Allah, wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma la'ibin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Dan tidaklah kami ciptakan langit dan bumi dan segala yang ada di antara keduanya dengan bermain-main. La'ibina, kata mufassir di antaranya dalam tafsir Jalalain, la'ibin ini abisin, bermain-main, maknanya tidak ada tujuan. Sebaliknya, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sekalian langit dan bumi dengan hikmah yang tertentu, yang di antaranya untuk menjadi hujah ataupun dalil kepada manusia tentang qudratina, kekuasaan kami. Jadi dengan kejadian-kejadian Allah Ta'ala ini, manusia dapat merenung kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ada juga ulama menyatakan khusus kepada bumi ini, dia menjadi tempat taklif, tempat di mana manusia diuji oleh Allah sebelum mereka memasuki alam yang berikutnya, yaitu alam barzakh. Jadi di sinilah sama ada manusia nak beriman, nak kufur, sama ada manusia nak taat kepada Allah. Inilah tempat taklif. Bila manusia berpindah ke alam barzakh, maka di sana adalah tidak ada lagi taklif. Sebaliknya di sana manusia akan, khususnya di akhirat, di sana manusia akan dihisab. Dan juga hari akhirat adalah yaumul jaza, hari manusia menerima pembalasan. Law aradna an nattakhidha lahwan latakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Sekiranya kami hendak membuat sesuatu permainan, jadi sebaiknya dia terjemah mengambil, ittakhadha. La aradna an nattakhidha lahwan, sekiranya kami, yakni Allah, benar-benar hendak mengambil suatu permainan ataupun hiburan, yakni kata ulama di sini pun disebut, yaitu isteri dan anak. Karena orang musyrikin dan begitu juga orang Kristian dan sebagainya, mereka mendakwa Allah Ta'ala ini ada anak. Dan anak ni dalam sekalian, dia adalah suatu kegembiraan, suatu hiburan. Dan begitu juga pasangan suami isteri. Maka kata Allah, sekiranya, mana andaian, sekiranya benar kami hendak mengambil anak atau isteri untuk bergembira, tentulah kami mengambilnya dari sisi kami. Jadi tak perlu kami ambil manusia, itu maksudnya. Maka baik kami ambil yang ada di sisi kami, iaitu malaikat,
Itu maksudnya kata ulama dalam tafsir. Ataupun bidadari. Tentulah jika kami menghendaki berbuat demikian, kata Allah, dan tentulah kami telah melakukannya. Tak perlu kamu yang tentukan. Ini manusia yang beria menentukan. Itu anak Tuhan lah. Kalau orang musyrikin, al-malaikatu banatullah. Jadi macam-macam lah tuan-tuan sekalian. Kau ni anak Tuhan, kau ni anak Tuhan. Jadi kalau Allah Ta'ala nak sungguh, kalau tuan-tuan sekalian, mustahil lah. Benda yang mustahil. Ini andaian. Maka kami yang menentukan, bukan kamu. Jadi tuan-tuan sekalian, dia menunjukkan bahawasanya manusia ini dia berbohong, berbohong tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila mendakwa Allah ini ada isteri, ada anak dan sebagainya. Sebenarnya kami melontarkan yang hak. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Sebenarnya kami melontarkan yang hak kepada yang batil. Sebabnya dia terjemah ke atas yang batil. Lalu yang hak itu menghancurkannya. Maka dengan serta-merta yang batil itu lenyap. Jadi apa makna yang hak di sini? Sebagian mufassir berkata, yakni iman. Akan melontarkan keimanan ke atas kebatilan. Lalu yang hak itu yakni keimanan itu akan menghancurkan kekufuran, kebatilan ini kekufuran. Maka dengan serta-merta yang batil, yang kufur itu akan lenyap. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam hidup kita ini, dia kadang-kadang berlaku, kita suka merotip, dia panggil benda batil. Yang ni sana tak kena, yang ni tak kena, sana batil, sini batil. Maknanya bukan itu caranya. Yang caranya ialah kita kena mempromosi kebaikan. Kebatilan ini kena jarang sebut. Macam anak kita lah. Anak kita ni kadang-kadang bukan saja kita suami isteri, kita bersembang anak kita nakal. Kemudian jumpa dengan orang lain pun duk sebut anak saya nakal, nak buat macam mana tak tahu. Jumpa kawan pun sama sebut anak saya nakal, nak buat macam mana tak tahu. Bukan begitu cara tuan-tuan sekalian. Benda batil, benda tak elok ni bukan kita tak boleh sembang. Kalau nak sembang dengan orang pun kita bentuk, kita sembang benda yang tadi kita tanya. Kita macam mana cara betul nak didik anak ni, macam mana cara dia. Jadi begitu. Bukan menyebut benda-benda batil, tidak. Dan kita perhatikan dalam Quran pun, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Surah apa tuan-tuan sekalian? Surah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ad-Duha. Ad-Duha. Adapun nikmat Tuhan fahaddits, sembang kata. Sembang-sembang kata nikmat. Dan benda batil, benda jahat, jahat kita ke jahat orang lain, tak boleh sembang. Sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW menyebutkan, kullu ummati mu'afan illa al-mujahir. Setiap umatku akan diampunkan oleh Allah, akan dimaafkan oleh Allah, kecuali orang yang berterang-terangan melakukan dosa. Siapa tuan-tuan sekalian orang yang suka melakukan dosa depan orang lain? Jarang kita jumpa. Lalu ditanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, siapakah orang yang berterang-terangan melakukan dosa itu? Lalu Nabi mentafsirkan, seorang yang melakukan dosa bersendirian pada malam hari, hanya dia dengan Allah Ta'ala saya tahu. Tiba-tiba pada siang hari dia cerita dekat orang, semalam saya buat sekian-sekian. Tak pun dulu dia cerita dulu ni aku dulu ni jahat, aku ni curi ayam orang, curi. Dulu orang tak tahu, lah orang tahu. Dia yang habaq sendiri. Orang macam tu, kata Nabi, Allah tidak ampunkan. Berat tuan-tuan sekalian. Dan dia melakukan dosa pada siang hari, hanya dia dengan Allah Ta'ala saya tahu. Tiba-tiba malam hari dia cerita dekat orang. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, baik boleh cerita, boleh kongsi, mudah-mudahan ada orang yang ikut.
Tapi benda jahat kita, malah apatah jahat online, tidak boleh disembangkan. Tapi itulah yang berlaku dalam Facebook hari ini, suka sembang benda tak baik. Sana sini, tuan-tuan sekalian, benda baik tak sembang pun. Jadi sebab itu kita sembang banyak benda baik, benda iman, amal soleh. Kata Allah, amal soleh itu bila dilontar kepada kebatilan, dia akan melenyapkan kebatilan tu. Itu tuan-tuan sekalian. Jadi cuba bayangkanlah, berlakulah masyarakat kita satu kebatilan, tapi kita duk sembang 10 kebaikan, tenggelam gitu saja kebatilan tu. Tapi sembang bab batil 10, 20, 30, lepas perkongsian bab iman, bab kebaikan sikit sangat. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Tak sensasi. Sembang benda baik ni tak sensasi. Jadi itu tuan-tuan sekalian, para ulama kita, mereka telah sebenarnya benda-benda ini, kekurangan dalam perkara ini sebab apa? Sebab kita tidak mempelajari satu bab dia panggil siasah dalam menangani mungkar. Yang tu kita tak pernah pelajari yang tu. Kena belajar tuan-tuan sekalian. Siasah bagaimana nak menangani perkara mungkar. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, dan kecelakaanlah bagimu disebabkan kamu mensifati Allah dengan sifat-sifat yang tidak layak baginya. Walakumul wailu mimma tasifun. Al-wail, kebinasaan, kecelakaan. Wailun lil mutaffifin, fawailun lil musallin. Itu makna kebinasaan, kecelakaan. Disebabkan kamu mensifati Allah dengan sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah. Di antaranya Allah itu ada anak. Di antaranya orang Yahudi dia kata yadullahi maghlulatun. Tangan Allah terbelenggu, mana Allah Ta'ala ni kedekut, minta payah bagi. Payah bagi macam mana? Mereka minta dalam keadaan akidah tak betul. Syarat-syarat mustajab doa itu tidak ada. Dan kepunyaanlah segala yang di langit dan di bumi. Walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Dan kepunyaanlah segala yang di langit dan di bumi, dan malaikat-malaikat yang di sisinya, mereka tidak mempunyai rasa angkuh untuk menyembahnya, dan tiada pula merasa letih yang jemu. Jadi yang sinonim dengan malaikat ni adalah ibadullah, ubudiyah, bukan kerana mereka mendakwa malaikat ni anak Allah. Kalau anak Tuhan ni, dia tak perlu ibadat. Apa yang berlaku di atas sana, sebagaimana Nabi SAW menyebutkan, tidak ada tempat yang seluas tapak tangan ini, melainkan di langit sana itu ada malaikat yang beribadah kepada Allah. Ada yang rukuk, ada yang sujud. Tidak ada tempat yang seluas tapak tangan di atas sana, di langit sana, melainkan ada malaikat yang sujud kepada Allah, yang beribadah kepada Allah Ta'ala. Kama qala Nabi SAW. Dan malaikat ini, dia tak pernah sombong untuk beribadah kepada Allah, dan mereka tidak pernah jemu. Jadi yang sinonim dengan malaikat itu ialah ubudiyah. Bukan dia panggil ubudiyah ni makna kehambaan. Mereka itu hamba-hamba Allah. Itu sebenarnya betul kalau kamu sebut begitu. Malaikat ini hamba-hamba Allah yang sejati, ya. Tapi kalau kamu sebut malaikat ini anak-anak Allah, sebagaimana orang musyrikin ada yang i'tiqadkan al-malaikatu banatullah, malaikat-malaikat ini adalah anak-anak perempuan Allah Ta'ala, maka itu adalah sifat yang batil. Tadi melakukan kebatilan kerana mensifatkan Allah dengan sifat yang tak betul. Dan di samping pada yang sama, mereka juga mensifatkan malaikat dengan sifat-sifat yang tak betul juga. Jadi kita pun tuan-tuan sekalian, kiblat kita ni, dia selari kiblat malaikat. Kita menghadap Kaabah. Kaabah ni selari dengan Baitul Ma'mur atas sana. Bila kita di dunia ini semayang tuan-tuan sekalian tiap-tiap hari 5 waktu sehari semalam, maka kita melakukan yang sama dengan malaikat. Jadi sebab itu
Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kalau ditakdirkan Baitul Ma'mur yang berada di langit 7 atas sana, kiblat malaikat jatuh, dia akan jatuh tepat-tepat di atas Kaabah. Itu menggambarkan bahawasanya apa yang kita sedang lakukan di dunia ini sama macam dengan malaikat. Cuma satu saja, kita ni dia mudah jemu. Ya, mudah jemu. Malaikat ni dia la yastahsirun. La yastahsirun ay la ya'ibun. La ya'yuna. Yu'yuna. Ai makna mereka ni tak pernah rasa jemu. Kita ni kadang-kadang ikut mood. Itu yang kadang-kadang sembahyang berjamaah kadang-kadang tak. Ada ikut waktu rajin, buat waktu tak rajin tak buat. Jadi sebab itu dalam hadis Nabi SAW menyatakan ahabul a'ma ila Allah adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling disukai oleh Allah yang berterusan walaupun sedikit. Buat cara berterusan. Istiqamah. Itu yang paling baik. Kemudian mereka selalu bertasbih malam dan siang, tiada henti-hentinya. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturuna. Mereka bertasbih siang dan malam, malam dan siang, la yafturuna, tanpa henti. Amittakhadhu alihatan minal ardi hum yansirun. Ya, amittakhadhu alihatan minal ardi hum yunshirun. Apakah mereka, yakni orang musyrikin, mengambil tuhan-tuhan dari bumi? Mana menyembah batu, menyembah apa-apa sajalah yang mereka tergerak nak sembah, yang dapat menghidupkan orang mati. Apakah mereka mengambil tuhan-tuhan dari bumi yang dapat menghidupkan orang mati? Ini Allah Ta'ala soalkan. Cuba kamu tanya tengok, Tuhan yang kamu sembah itu, karena manusia ini akan dibangkitkan di akhirat nanti, apakah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah itu yang akan menghidupkan kembali kamu di akhirat nanti? Jadi jawapannya tuan sekalian, bukan kadar menghidupkan, mencipta pun tak. Jadi Tuhan yang akan menghidupkan manusia di akhirat adalah Tuhan yang sama yang menciptakan manusia. Jadi Tuhan itu yang sepatutnya kamu sembah, kerana dia yang akan bangkitkan kamu nanti, dan dia yang akan menghisap kamu, mengadili kamu. Maka bila kamu menyembah Tuhan yang palsu, cuba bayangkan di akhirat nanti macam mana, apa yang akan berlaku kepada kamu. Sekiranya ada di langit dan di bumi Tuhan-Tuhan selain Allah, tentulah keduanya itu telah rosak binasa. Dan telah rosak binasa. Kalaulah sekiranya ada di langit dan di bumi Tuhan-Tuhan selain Allah, maknanya ada orang dia tak sembah Allah Ta'ala langsung, dia ateis, dia panggil. Mana orang yang maknanya yang mengiktirafkan tidak ada Tuhan, itu sikit saja. Yang kebanyakannya adalah yang menduakan Tuhan. Hanya tinggal satu saja agama yang mengesahkan Allah, mengesahkan Tuhan, itu Islam. Yang lain semua tuan-tuan sekalian, sebut saja apa saja agama, Kristian, Buddha, Hindu, semuanya Tuhan ni banyak. Maka Allah Ta'ala tanya, sekiranya ada di langit dan di bumi Tuhan-Tuhan selain Allah, mana ada dua Tuhan yang berkuasa, tentulah kedua-duanya itu telah lama rosak binasa. Ya, telah lama rosak binasa. Para ulama menyebutkan ini adalah burhanut tamanu. Tamanu ini, orang yang berkuasa ini, dia akan menunjukkan kekuasaan dia. Kalau Koranu nak buat, dia kata tak, saya tak setuju. Bila dia nak buat pula, Koranu pula kata tak, saya tak setuju. Kita kena pakat dua-dua. Bila dah pakat dua-dua, tuan-tuan sekalian, menunjukkan bahawasanya seorang separuh kuasa. Jadi takkan Tuhan ada seorang separuh. Mana dia bukan Tuhan, kerana dia hanya ada separuh saja kekuasaan. Tuhan ini mesti maha berkuasa, maha berkehendak. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mustahil. Ya, kalau ada dua kuasa, ada dua Tuhan, sudah lama kata Allah, kedua-dua langit dan bumi ini akan binasa.
Tamanu tanazu'. Maka Maha Suci Allah yang punya aras daripada apa yang mereka sifatkan itu, bahawa dia memiliki sekutu, syirik. Dia tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya, dan mereka lah yang akan ditanyai. Apa saja kehendak dia, tidak ada siapa yang boleh mempersoalkan. Sebaliknya, manusialah yang akan ditanya, dipersoalkan ke atas segala amalan-amalan mereka. Apakah mereka mengambil Tuhan-Tuhan selainnya? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Am ittakhadhu min dunihi alihah qul hatu burhanakum hadza dzikru man ma'iya wa dzikru man qabli bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa fahum mu'ridun. Apakah mereka mengambil Tuhan-Tuhan selainnya, selain Allah? Katakanlah wahai Muhammad, tunjukkanlah hujah kamu, kemukakan bukti kamu bahwasanya di sana ada Tuhan yang selain daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Islam ini kalau kita perhati dalam Quran, sama dari segi akidah ke ada segi apa saja, Islam ni dia nak supaya kita ni buat atas ilmu, bukan atas ikut-ikut orang lain. Sebab risikonya kalau tersalah, takkan kita nak berhujah orang lain salah, kita salah. Mesti kita pastikan sungguh-sungguh. Sama ada sekurang-kurangnya hujah ijmali. Bila orang tanya kita, kenapa kamu Islam? Kenapa kamu kata Allah Ta'ala Tuhan yang sebenar, Tuhan yang sebenar? Jadi sekurang-kurangnya kita sebut. Kita tak boleh kata, saya lahir dalam masyarakat Melayu, orang Melayu semua Islam, takkan saya nak ambil agama lain, nak cari kena pula. Tuan-tuan bersekalian, itu dipanggil ikut orang. Keyakinan yang tidak jazam, dipanggil tidak kuat, tidak kukuh, tidak menyelamatkan di akhirat. Maka kita kena jawab sekurang-kurangnya, kerana saya yakin bahwasanya Allah lah Tuhan yang menjadikan saya, menjadikan alam ini, dan dia mengutuskan Rasulnya untuk menyampaikan apa yang dia nak, iaitu Islam, syariat. Dia nak hamba dia sembah dia, hamba dia menjadi orang baik, beramal soleh. Itu ijmali dipanggil, walaupun tak boleh tafsili. Tafsili ini makna kena terperinci lah. Walaupun tak mampu kita nak terperinci, kerana kita orang awam, orang ulama memang dia terperinci darinya Quran, hadis dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya kita sebut begitu, kerana saya yakin saya, kamu dan sekalian alam ini Allah Ta'ala lah yang cipta. Dialah Tuhan yang sebenar. Jadi begitu tuan-tuan sekalian. Dan begitu juga bila kita sembahyang pun sama, kena walaupun kita taklid. Tapi janganlah kita taklid tu bila orang tanya, kamu sembahyang ni kamu ikut siapa? Saya ikut orang, tengok orang semua buat macam tu, saya macam tu lah. Semua orang pakai angkat tangan, separah telinga, saya macam tu. Tak boleh begitu tuan-tuan sekalian. Kalau orang salah, jadi macam mana? Jadi kita kena sebut, kita kata, saya mengaji daripada ustaz yang saya yakin dia mengajar itu betul, bahasanya cara sembahyang Rasulullah SAW ialah bila takbir tentang dengan telinga. Jadi begitu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak ada sesuatu pun yang namanya agama ini boleh ikut-ikut orang secara dipanggil total, tidak. Kurang-kurangnya tuan-tuan sekalian. Sebab itu Allah Ta'ala sendiri pun sebut, kalau kamu bukan mujtahid, kalau kita bukan mujtahid sekalipun, kita terpaksa belajar daripada orang lain kerana kita tak mampu untuk semak, untuk rujuk dalam Quran hadis. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, fas'alu ahla dzikri. Bila kamu nak tanya, bukan sebarangan orang, tidak. Fas'alu ahla dzikri, maka bertanyalah kamu kepada ahla dzikri, yakni ahlul ilmi, orang berilmu, in kuntum la ta'lamun, jika sekiranya kamu tidak mengetahui. Jadi sebab itu kalau kita bertaklid, tuan-tuan sekalian, bila orang tanya kita, kamu taklid ni, kamu taklid dengan siapa? Kita boleh tahu, boleh bagi tahu. Tapi kena bagi tahu tu orang alim. Orang alim yang mana satu yang kamu ikut itu?
Lalu tuan-tuan berkata, saya ni bertaklid, saya mazhab Syafi'i. Bila masa tuan-tuan mengaji dengan Syafi'i? Ya? Itu pun tak betul jawapan tu. Bila masa kita mengaji dengan Syafi'i? Sebab itu kata alim ulama, mazhab orang awam sebenarnya ialah mazhab guru dia. Ya, mazhab orang awam ialah mazhab guru dia. Sebab itu kena berhati-hati mengaji dengan siapa. Kena tuan-tuan kena semak dulu dia ni mengaji di mana, latar belakang dia tu di mana mengaji. Sebab tuan-tuan sekalian, apa ni, orang awam ni dia memang guru dia. Dan Imam Ibn Sirin pernah berpesan kepada kita, al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu adalah agama itu sendiri. Maka hendaklah kamu perhatikan daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Jangan sebarangan tuan-tuan sekalian. Agama ini hujah kita di hadapan Allah Ta'ala nanti. Bila tuan-tuan nak jemput kuliah pun kena semak sikit. Saya kita silap. Begitulah juga orang ini, dia ada ustaz dia yang paling ni, ada yang dia ustaz Google. Ustaz Google ni ada masalah dia search. Tak apa, tak ada masalah tuan-tuan sekalian. Ini cara baru. Kalau dulu kita telefon, dulu kita jumpa ustaz. Sekarang ni dah ada satu teknologi dia panggil. Tuan-tuan nak Google lah. Tapi sebelum Google tu dia senarai. Tuan-tuan sebut itu, tuan-tuan nak tahu hukum hakam, apa hukum sekian-sekian. Dalam sembahyang pula, apa cara yang sebenarnya dalam kita sebut tadi, mengangkat takbir, sentang telinga ke sentang bau. Dia akan keluar situ. Tuan-tuan kena parti dulu siapa yang tulis tu. Kena parti siapa yang tulis. Sebab itu tuan-tuan sekalian kena simpan alamat, laman web yang mana ustaz-ustaz yang tuan-tuan yakin, Ustaz Azhar Idrus ke, tuan-tuan macam tu. Kemudian ustaz apa lagi tuan-tuan sekalian, kalau bab muamalat ni ustaz apa nama tu, Dr. Zahruddin. Tuan-tuan rujuk begitu. Jangan main ikut rujuk kita. Ikut keluar saja. Oh, agak menarik. Perempuan tengok-tengok Syiah. Kemudian tuan-tuan dah lama dah jadi Syiah. Baru tahu kata, oh itu pendapat Syiah itu. Kita pun cek balik, oh betul sungguh. Saya tersilap masuk laman web Syiah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, agama ni kena detail. Kalau boleh, yang paling baik lagi adalah tuan-tuan rajin keluar untuk menuntut ilmu. Dan menuntut ilmu tuan-tuan sekalian dipanggil apa? Muzahamah. Muzahamatul ulama dia panggil. Dan kita bersibuk diri dengan para ulama. Kalau tuan-tuan mengaji dalam ini saja, dia kurang berkat sikit sebab ulama duduk jauh di sana. Dia tidak ada majlis. Tapi kalau tuan-tuan hadir dalam majlis ilmu ni, hadirlah majlis lah. Majlis itu dihadiri para malaikat dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya kalau tak boleh hadir majlis pun, tuan mengaji secara online pun, kau mengaji juga insya-Allah. Nampak macam mana ada ustaz dah duduk jauh. Nak panggil dia sekali-sekala pun dia pun tak boleh main. Tapi kita tahu, kita ingin menumpang ilmu dia kerana kita tuan-tuan tahu bahawasanya dia orang alim, orang yang pakar dalam satu bidang itu. Mengajilah tuan-tuan sekalian, online ke, cara berdepan ke, yang pentingnya mesti Islam ini, agama Allah Ta'ala ini mesti diambil melalui pengajian, melalui guru. Kalau nak baca buku pun tengok pengarang. Baca buku-buku pengarang-pengarang yang mana yang sudah sedia maklum, yang terkenal bahawasanya dia ini menyampaikan agama yang betul. Kemudian katakanlah, tunjukkanlah hujahmu. Ini adalah peringatan bagi orang-orang yang bersamaku. Tuan-tuan tulis Quran. Jadi Quran itu sebenarnya kena tulis selepas itu. Ini mana apa yang disampaikan oleh Allah ini adalah peringatan bagi orang-orang yang bersamaku, yakni orang beriman, iaitu Quran. Yakni Quran ini adalah peringatan bagi orang bersamaku dan peringatan bagi orang-orang sebelumku. Yakni dia panggil Taurat, Injil. Itu pula kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan untuk peringatan orang sebelumku, iaitu umat-umat sebelumku. Ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, ayat-ayat Allah ini, dia termasuk ayat-ayat yang dibawa dalam surah ini, merupakan peringatan daripada Allah.
Wahyu yang disampaikan oleh nabi-nabi itu peringatan daripada Allah, dan peringatan ini adalah bagi orang yang bersamaku, ini Quran, dan peringatan bagi orang yang sebelumku, iaitulah kitab-kitab yang sebelum ini diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demikianlah dan kata Imam Al-Wahidi, tauhid ini, kalau ikut Imam Al-Wahidi pula, dia kata, tunjukkanlah hujah kamu bahwasanya ada Tuhan yang lain daripada Allah, kamu tak akan ada hujah. Ini dipanggil tauhid kepada Allah, yang disampaikan oleh rasul-rasul yang aku utuskan. Tauhid itu adalah peringatan bagi orang-orang yang bersamaku, yakni orang beriman. Tauhid adalah peringatan yang dibawa oleh Quran. Quran mengajak manusia kepada tauhid, dan itu juga peringatan oleh orang sebelum itu pun sama juga mengajak manusia kepada tauhid. Di mana Allah Ta'ala menyebutkan, selepas ini Allah Ta'ala akan sebut tu, sekalian Nabi dan Rasul tidak mengajak manusia kepada melainkan kepada mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bal aktsaruhum la ya'lamul haqqa fahum mu'ridun. Sebenarnya kebanyakan mereka tiada mengetahui yang hak, kerana itu mereka berpaling. Kalau mereka mengetahui yang hak, apa yang hak, tuan-tuan sekalian? Iaitu tauhid kepada Allah. Itulah yang sebenarnya. Nescaya mereka tidak akan berpaling daripada mentauhidkan Allah. Tapi sekarang ni mereka berpaling kepada tauhid, mereka pergi kepada syirik, sebab mereka tidak mengetahui yang benar, ataupun degil untuk menerima yang benar. Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul. Ini yang kita sebut tadi, tuan-tuan sekalian. Tidak ada rasul yang diutuskan oleh Allah, melainkan semua mereka mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu wahai Muhammad. Mana rasul-rasul sebelum kamu, termasuk kamu juga, tidak kami utuskan, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku, yakni Allah, maka sembahlah olehmu sekalian akan daku. Jangan sembah yang lain. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Itulah peringatan yang ada dalam Quran untuk umat ini, dan juga yang ada dalam peringatan yang sama juga yang ada dalam kitab-kitab yang terdahulu, Taurat, Injil dan sebagainya, iaitu mentauhidkan Allah. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, dalam hati anak-anak kita pun kita kena tanamkan ini. Kerana benda yang ditanam dalam hati ini, dia akan lahir pada tubuh, pada percakapan dan sebagainya. Bila dalam hati manusia itu ada, dia panggil kebesaran Allah, keesaan Allah, tuan-tuan tak payah suruh dia sembahyang, dia akan sembahyang sendiri. Dia akan sembahyang dengan sendiri. Tuan-tuan tak payah dia suruh bersopan santun, tuan-tuan tak payah suruh dia bersopan santun, hormat orang tua-tua, dia akan jadi sendiri. Tapi bila dalam hati itu ada dunia, tuan-tuan sekalian, ada seronok, maka dia akan tumbik dengan sendiri. Kita tak ajak pun. Tak pernah, tuan-tuan sekalian, kemarin ada seorang ustaz itu, dia main kursus di sini. Tak tahulah tuan-tuan sejauh mana dia sebut. Dia kata semasa 2 tahun PKP, anak-anak duduk di rumah, bila buka sekolah balik tu, dia kata macam kena ajak semula, termasuk aspek agama. Anak-anak duduk di rumah tu, maknanya dia jadi kosong balik. Bila dia masuk sekolah tu, macam kena ajak semula. Dan masa 2 tahun itu, macam-macam pengaruh yang dia dapat. Duduk di rumah, tuan-tuan bersekalian, berdepan dengan televisyen saja, berdepan dengan handset saja. Dan wallahu a'lam dengan sekalian, ada cikgu di sini, dia kata masalah yang utama di antara sekarang ni adalah vape dulu. Daripada 10 tu, majoritinya adalah, kalau dulu merokok, sekarang ni isap vape. Majoriti. Mana kalau 10 itu, mana 7, 6, 7 isap vape. Jadi puncanya kan dalam hati tu. Kita tak larat ajak, tuan-tuan sekalian. Kalau tuan-tuan kira nak tegur anak-anak ni, di rumah bolehlah dia pergi tempat lain. Kita tak ada nanti macam mana?
Jadi sebab itu sebaik-baik yang kita tanamkanlah hati anak-anak kita itu ialah Allah Ta'ala. Kalau ada Allah Ta'ala dalam hati ni, macam kita lah tuan-tuan sekalian, orang tak payah suruh kita main sembahyang berjemaah. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Kita tahu bahwasanya kalau kita tidak sembahyang, nanti Allah Ta'ala murka dekat kita. Bila kita mati nanti nak jadi macam mana kita? Apa nasib kita di alam sana? Tapi benda-benda itu tidak ada dalam hati anak-anak kita. Dalam hati anak-anak kita tidak ada, tuan-tuan sekalian. Karena bila dia sibuk dengan televisyen, dia sibuk dengan handset. Handset tak ajak dia yang tu, handset ajak dia yang lain. Karena orang yang cipta aplikasi itu, Facebook ke atau dia panggil apa? Apa dia panggil tu, tuan-tuan sekalian? Aplikasi tu, handset tu, Facebook tu, YouTube tu, dia panggil apa tu? Apa dia panggil? Media tu yang buat itu orang kafir. Facebook tu yang buat itu adalah orang kafir. YouTube pun yang buat orang kafir. WhatsApp pun yang buat orang kafir, tuan-tuan sekalian. Kita yakin kalau yang buat tu orang Islam, dia akan masukkan konten-konten. Dia akan jadikan itu sebagai medium untuk dia mendapat pahala di akhirat nanti. Kunci dan sebagainya. Tapi orang kafir yang buat, maka dia buat itu sebenarnya untuk tujuan komersial, untuk jual periklanan dan sebagainya. Maka sebab itu penuh dan masuk situ semua benda-benda hiburan dan sebagainya. Lalu kita biarkan anak kita leka dengan televisyen, leka dengan YouTube, leka dengan Facebook, dan pada yang sama kita nak dia jadi baik. Tuan-tuan sekalian, kita tanam nangka, tiba-tiba nak durian. Tak akan boleh, tuan-tuan sekalian. Mustahil. Tanam nangka nak hasil durian. Tanam padi nak hasil harum manis. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, sebelum terlambat, kalau terlambat, tuan-tuan sekalian, tak mustahil. Ke depan nanti tak macam kita lagi dah. Kita hari ni, tuan-tuan sekalian, walaupun masih sayangkan agama tu, masih tak tergambar, belum tergambar dalam kepala kita untuk kita menukar agama. Tapi kalau kita tak berhati-hati, tuan-tuan sekalian, cucu-cicit kita pada hari ni, ke depan nanti, tuan-tuan sekalian, tak mustahil sampai tahap kita tak mau sebut lah benda tak elok, kita tak mau sebut. Asasnya itu ialah menanamkan dalam hati itu tauhid dan juga iman kepada Allah. Tadi Allah Ta'ala dah sebut dah tadi. Iman ni kami lontarkan kepada kebatilan, dia akan musnahkan total kebatilan itu. Jadi begitu juga, tuan-tuan sekalian, kalau dalam hati anak-anak kita tu ada iman kepada Allah, walaupun dia tersilap melakukan kemungkaran ke maksiat ke, tak lama, tuan-tuan sekalian, dia akan patah balik kepada iman. Karena dalam hati dia itu, hati dia sendiri akan dipanggil membatalkan maksiat, kebatilan yang dia buat. Tapi kalau dalam jiwa dia kosong daripada iman, wallahu a'lam, tuan-tuan sekalian. Jadi sebab itu jangan sibukkan, jangan layan, tuan-tuan sekalian, orang yang cuba menyibukkan kita dengan perkara-perkara khilafiyah. Kalau khilafiyah masing-masing lah. Nak sembahyang baca bismillah kuat ke, baca pelan ke, nak baca kunut ke, tak baca kunut ke, itu terpulang pada masing-masing ulama-ulama pemukhilaf. Tapi yang kita nak kena sibukkan, nak kena sembang sungguh-sungguh, tuan-tuan sekalian, di rumah pun tuan-tuan kena sembang anak-anak ni tentang Allah Ta'ala, dan tentang Allah Ta'ala redha apa, dia nak apa, dan tentang kalau kita ini sembahyang akan, maknanya apa ni, Allah Ta'ala akan bagi keberkatan, Allah Ta'ala akan limpahkan kenikmatan kepada kita, Allah Ta'ala akan jaga keluarga kita. Itu yang kita kena sembang banyak di rumah dengan anak-anak kita dan sebagainya. Dan kita minta ustaz-ustaz kita pun tak perlu sembang sangatlah masalah Tuhan di langit ke, Tuhan di sana, Tuhan sini, tuan-tuan sekalian. Tu sembang apa tu? Nak sembang yang tak benda-benda yang orang panggil apa, yang tidak membuahkan amalan. Ya, sembang tentang tauhid pada Allah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, nama-nama Allah Ta'ala, tuan-tuan sekalian. Itu yang sepatutnya kita perbualkan, yang kita sembangkan, supaya dalam hati semua kita ini ada, dia panggil apa, Allah Ta'ala itu ada dalam hati kita. Dan itulah yang Allah Ta'ala sebut, tidak kami utuskan sebelum engkau ya Muhammad seorang Rasul pun, melainkan kami wahyukan kepada dia bahwa tidak ada Tuhan melainkan aku, kata Allah,
fa'buduni, maka naklah kamu sekalian menyembahku. Jadi tuan-tuan sekalian, kita berhenti di situ hari ini. Ayat ni panjang, 21 ayat kata Imam Ghazali, dan kita baca dalam sekitar berapa ayat ni? Lebih kurang dalam 21. Dari ayat 21. Ini bukan ayat 21 ayat ni, dari ayat 21. Adapun jumlah ayatnya daripada 16 hingga 25, lebih kurang dalam 9 ayat, dan kita dah baca separuh ayat. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.